MSI on aastaid olnud emaplaateide turul üks tipptegijaid. Eelmise aasta lõpus turule jõudnud Inteli Coffee Lake 6 protsessorite põlgkond ei jäänud ka MSI poolt käsitlemata. Z370 Gaming Pro Carbon AC on suurepärane näide sellest, kuidas teha ühe korraga nii ilus kui ka funksionaalne emaplaat. Tegu on Z370 kiibistikul põhineva emaplaadiga, millega saab ühendada iga Coffee Lake protsessori, olgu see siis i3-8100 või kuni i7-8700K. K-seeria protsessoreid saab vastavalt üle kiirendada, millega antud emaplaat suurepäraselt hakkama saab, arvestades 12 faasi disaini ja selle jahutuspotentsiaali. Sõltumata sellest, et nii Nvidia kui ka AMD on hakanud mitmik videokaardisüsteemidest eemalduma, saab Gaming Pro Carbon AC sisse panna ka kaks videokaarti. PCIe pesad on tugevdatud ning toetavad ka raskemaid graafikakaarte. Ka jahutusentusiastidele võib antud emaplaat huvi pakkuda, kuna sellele saab ühendada kuni 6 individuaalselt juhitavat ventilaatorit. Lisaks on eraldi vesijaotuse tarvis vesipumba ühendus. Kõiki ventilaatorid saab juhtida läbi BIOSi või näiteks kasutada spetsiaalset programmi. MSI Z370 Gaming Pro Carbon AC toetab kuni 2 M2 SSD-d, ühte milles saab panna spetsiaalse jahutusradiaatori alla. See on üks vaidlust tekitav teema ning ei ole päris selge, kas M.2 jahutusradiaator ka reaalselt soojuse kogunemise ära hoiab või pigem soodustab seda. Kuid sõltumata sellest on huvilistel vastav võimalus olemas. Samuti on MSI väga uhkama helireguleeriva riistvara üle. Tegu on Audio Boost 4 tehnoloogiga, mis ei ole ainult riistvaraliselt arendatud puhta heli mõttega, vaid isegi kasutatavad kondensaatorid pidavad heli puhastamises kaasa aitama. Heli on muidugi subjektiivne teema, kuid kõik eeldused suurepäraseks helikvaliteediks on Gaming Pro Carbon AC-l olemas. Üldiselt on tegu silmapaistva emaplaadiga, mille arendajad on kindlasti mõelnud oma kasutajatele. MSI on aastatega läinud aina paremaks, hakates arvestama fännide ja kriitikute arvamusi. Antud emaplaadi värviskeem on mustvalge. Iga üks saab värve oma maitse järgi lisada, kasutades RGB-tulesid. Lisaks on just selle mudeliga karbis kaasas PCI Wi-Fi kaart, nii et soovikorral saab masinat ka Wi-Figa ühendada. Kõik see teeb antud emaplaadi huvitavaks valikuks igale Coffee Lake protsessorist huvitatud entusiastile. MSI Z370 Gaming Pro Carbon AC on kätte saada arvutitargast hinnaga 200 eurot, mis on sellise komplekti puhul vägagi mõistlik.